Tumpreng lo. Boat kevek. Yo. Arni le keso. Yo. Neli kedo lake Tumpreng a-park mate kejui kelang adim alongsi dolo. Athe pini abangke nelitum International Press Day. Mate nelitum media klem bangphu bangphi atum an kethe arni. Bangso katalon lake ladak Tumpreng IB, mate Forest IB alongsi talon ponlo. Lasi nelitum non abangke program jut-etlo, lasi non abangke kejui, lasi pu alang jirpo pen juilo, lake alangli ke pilong myong te klem. Karbi Daily News. Oh, Karbi Daily News alongsi klem, nelitum college tame porhi rappetlo alangli pen. Lasi halo pu mehai ta dolo yo. Kardom, kardom, everyone and all. Jo non itum ladak lapuson lo. Good night. Diganto Terang. Malong News alongsi klem. Neli sitame non daksi dolo. Kejui si nanglitum sitame nanglangdun tha. Lapen kevang longle lang atum sitame vang-ik tha. Kejui kelang adim mepik. Kejui adim me-o ingsamdop. Yo kaphang-ok sitame ingsamdop, athema pulote thengpi thengphrang do, langmesen langmesen ahormu do yo. Vangnon ladak telong kevek adim sitame do. Lapen train jo. Langsong kejui a-train hedi, lason sitame do. Non abang heno dak pusi pu. Sitame selam po bon. Selam nai, athema kejui kelang adim pina apotsi pu yo, mir mepikpik yo, Tumpreng park lo, vang-iknon, lapen kevang longle lang atum aphan sitame bangso video pen patheklong-iknon, pachethang-iknon, la pulote alangtum theklongle lang pulo tangte, alangtum ketheklong pen sitame aning rungji mati di, lasi vangtungduk tahai, lasi kejui kelang ining kecheparong ta isi adovai lo lata. Kangnek athema ladak vanglo pulo tangte ining arongpo, ining ke-oi ke avelo, kangnek kangni si dopo, jirpo jirpi atum pen sitame. Jo, puke toilet lo, ladak barpi barso kedo adim sitame dolo. Matha-ik nangne, nanglitum. Kejui adim do, jo, hala pu abangke kapari ne kopipi ne ahormu kebi adim lo bon. Neli non nangpaklang pon-ikpo. Langmepik, vangnon, dokan ta do jo. Dokan sitame do, ladak kecho kejun adim. Ke restaurant lo bon. Kecho kejun ahormu. Oh, dokan pini ne sitame do jo. Thepik jo. Kejui kelang adim hedi. Nanglitum sitame vang-iknon. Lang-ik nang. Methang adim apotsi kevang ahut lo pulo tangte kapangthir abangke kenangsot lo. Itum methang adim, kejui adim apotsi lake kaike sitame kapangthir ke kenangsot lo. Jongsi methang pen jongsi klemkle pulo tangte mo itum pen aphi mate itum pen akibi mumar atum ove kimi atum abangke chini vangvelo. Si, mepikpik, lasi vang bang aling sitame pangthir tekang-et nangpo, kecho kejun ahormu chele chevan sitame elong adim chovet nangpo, jo je-ot, kecho kejun ahormu sitame elong adim var tekangvet, lasonsi klem nangpo, kevar adim do, kevar adim var tekangvet, juivet, kelang sitame langvet nangpo, lasonsi klem nangpo. Si neli non pu-an vangbom vangbomlo jo. Jo, lahai abangke non kapari chu lo jo, akimi kapari mi chu, kapari mi chulo. Ason ason kelang ahormu do. Arnivang sitame kelang atum do. Hapu jo jirpo atum sitame non lang. Lason lo, langmesen ma? Langmesen ma? Langmesen di? Jo, non abang pu vangbom vangbomlo. Pu netum sitame dolo jo. Jirpo atum sitame dolo. Khorsing. Lake Birson Ronghang alangli ke limsepo lo. Alangli lun. Jirni jirthom bak dolo, alangli lun kelun ta arjume sensen. Singkreng aruve pu alun arjulonglo pulotangte alangli lunlo. Lahelo alangli kelun abang lo. Non abang ke lahai hormu kehingno tahai lo. Lake giraffe. Labang ke dinosaur. Dinosaur lo lake. Labang ke giraffe. Yo, oh, ingtuipik. Je-ot kopinine kechon adim lo yo. Yo, ason dopik lo. Karlu pinine hadi. Yo. Yo, ha, yo, kechon atum dopik lo yo, ha. Ya, ha. Kejui kelang adim lang mepik yo. Ne je-ot chonlok lo yo. Mo nangtum ta nangchui non. Bangso adim lo. Nangli men koson lo tangte? Ne men ke Rostom Ingti. Nangli YouTube channel amen koson lo ne? Ne YouTube channel amen lake Ingti Kathar channel. Hai. Pini ladak Forest IB along prekjak prekjak amohor ke ladak Rostom Ingti channel alongsi theklangpo ke di? Klangpo. Klangpo di? Theklongvekpo. Theklongvekpo. Subscribe kre lang atum pulotangte subscribe ikvek tha. Anso si angsong kepaledunji aphan lapen kapachethangji aphan lapen nanglitum aphan prekjak prekjak video nangpaklangpo, nangpik verpo, lasi subscribe ik lang pute non amat ber ik phinoi. Kali pulote siksak ik. Oh, laso laso. Pini ladak Tumpreng Forest IB along nangli kevang pen nangli ning asontar, ning karong aputhak nangli rat aphan pachini the. Pini ne ladak kevang ning arongpik. Athe nelitum ladak International Press Day katalon pen West Karbi Anglong DC Ma'am Krishna Barua, alangli sitame nangchetongdun, lapen alangli nelitum aphan birta kimi sitame nangvanpi. Lapen laso ajok non nangkeleji ningkan kimi pen ke nelitum West Karbi Anglong Press Club asai hem dopo. Ning arongpik lo. Lapen ladak neli vanglongle pinang ha bihek penta. Non si kevang longchek lang. Ladak Forest IB. Ladak Juren Park lo nangkejui. Lasi neli ning arongpik lo. To, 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 to. Nanglitum kadokave atum sitame vang tha. To, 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 to. Nangli ladak kevang pen tovar kemanghu aputhak do ke di? Tovar kemanghu do. To, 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 to. Non lun kelun jo, ning cheparong, kadokave. Sami met et le, sami rasen me doi et.